الأخيرة قبل ما نختموا هذا الصالون رانا متواجدين الآن في الستاند دو كايفي يعني الممثل الرسمي لكل من علامات بي واي دي بيلد يور دريم وبيان سور لا ام جي موريس جاراج لا مارك انجليز اللي elle a été rachetée par une firme chinoise. معنا اليوم كضيف بيان سور محمود عياد سي نائب المدير العام لكايفي، هو راح يتكلم لنا أكثر عن هذه الشركة. مرحبا بك معنا. مرحبا بك. Le groupe KIV, au début, on était les représentants de la marque chinoise Photon, qui ont commercialisé les camions, les engins de travaux publics, et les bus et tout ce qui concerne les utilitaires. Et après, on a pris la marque Zoomilion pour les engins, pour les grues et tout ce qui concerne les engins. Et maintenant, depuis 3 années, on est représentant de la marque BYD et la marque MG. MG, c'est Maurice Garage, créé en 1924. Et depuis à peu près 5 ans, elle a été reprise par le groupe SAIC, Shanghai Automotive Industry Corporation, localisé à Shanghai. Et depuis maintenant plus de 4 ans, on commercialise la MG3. Avant, on commercialisait l'ancien modèle. Maintenant, c'est le nouveau modèle. Il est en fin de série parce que d'ici 6 mois, on aura le nouveau modèle, le nouveau MG3. Et on a aussi la MG350 et la MG5. MG5, c'est un nouveau modèle en 2014. On a lancé en 2014 à l'occasion du salon de l'automobile de 2014. Et on a aussi la MG550. C'est le modèle, c'est la même gamme que la Passat. Et on a aussi la MG6, modèle sport. Et on a aussi le modèle plus grand, c'est la MG750. On n'a pas commercialisé beaucoup parce qu'elle est un peu haute gamme. Une quinzaine de véhicules. Surtout que fait la gamme avec la concurrence elle est un peu rude, donc نقولوا بلي c'est une gamme un peu premium. وفي كو ام جي جديده في الجزائر ودونك مازال الجزائريين ما يعرفوش هاد لا مارك وكذا، انت لازم تطمئنهم في هذا لو كوتي سورتو فيما يخص قطاع الغيار وكذا. اسك متوفرين، اسك يعني الخدمات ما بعد البيع ما تكلفش كثير الزبائن. Pour le service après-vente de la marque MG, on est présent dans toutes les wilayas. La direction générale, elle est située à Annaba. Ici à Alger, on a un showroom à Ben Aknoun. Et on a aussi à Borj El Kifen. Et on est présent aussi à l'ouest, à Oran. Et on est présent aussi à l'est, partout à l'est. Et au sud, à Hassim Saoud. Donc la base تاعكم صح انتم في عنابه، c'est ça? La direction générale fait Annaba, oui. La direction générale fait Annaba. Oui. Concernant la pièce de rechange, elle est disponible. Service après-vente pour l'Algérois, c'est à Borj El Kifen. Concernant les autres villes, c'est derrière chaque showroom, il y a toujours le service après-vente qui est disponible. Très bien, donc on a beaucoup parlé sur la MG, on a oublié le modèle تاعها la MG3, la MG5, la MG150, donc une panoplie de voitures يعني une collection vraiment كبيرة. على بالنا بلي في الصالون هذا ما كاش ما جبتوش دي موديل جدد، مي ديسي كيلكو موا راح يدخلوا بيان سور راح يدخلوا دو نوفو موديل واللي يتعلق بالامر Le nouveau modèle de la MG3. Ce modèle, il est en fin de série. La nouvelle MG3, elle est restylée. On a restylé l'avant. Oui, l'intérieur, elle est restylée par rapport aux nouvelles technologies avec le LED, avec tout. Très bien. Donc, au côté motorisation, l'AMG a une motorisation Euro 5, c'est ça? Oui, Euro 5. Concernant l'AMG, c'est la marque Rover, moteur Rover. On est conforme aux nouvelles instructions, aux nouvelles directives exigences du cahier de charge. Ce modèle est Euro 5, malgré que le cahier de charge n'ont pas changé les émissions. Dommage, parce qu'on va continuer à commercialiser les modèles de Euro 3 et Euro 4. Et ça va affecter l'environnement, ça va affecter beaucoup. Oui. Très bien. Donc في هذه النقطة bien sûr le cahier de charge يعني ils n'ont pas exigé يعني المحافظة على البيئة ولا كذا يكونوا ils n'ont pas exigé des moteurs qui émettent moins de CO2
وهذا الشيء يعني سي ان بوان نيجاتيف في الكاي شارج. بار كونت راحوا فير لي نورم دو سيكوريتي اللي فريمون شددوهم كاتر باغ اي بي اس او اس بي اي بلان دانستركسيون اللي داروهم. حنا اون اميري بيان كو نطلعوا اون اورو 6 ولا اون اورو 5 دونك ماشي اشاك فوا اون يوتيليز دي موتوريزاسيون دو 2008 2009 مي لهنايا موريس كاراج نقدروا نقولوا بلي سافا اورو 5 بالك سي لا موتوريزاسيون لا بلو اكثر صديقه للبيئه فوالا بيسكيل ايمي موان دو سي او 2. تكلمنا بزاف على الام جي، نروحوا الان للبي واي دي بيلد يور دريم. بيلد يور دريم نعرفها في ان كيلكو مينوت بوتيتر. بيلد يور دريم سي اون سوسيتي اللي بانت في لي زاني 90 كانت تخدم افون لي باتري. ديجا سي البلو غران ديستريبيوتور au monde de batterie. Après, il a développé sa technologie ولا يخدم لي فواتور. وعندنا بيان سور لي اف لا سيري اف. واش كاين في الجناح تاع بي واي دي؟ Nous avons ce modèle, c'est la première fois qu'il rentre en Algérie, le modèle F0 en automatique. On a commercialisé plus de 4000 en manuel. Ce modèle, c'est l'équivalent de la 107 Peugeot. C'est la même chose. Même ils ont des pièces de rechange, même ils s'adaptent. Même il y a des clients de Peugeot qui viennent acheter chez nous des pièces de rechange et vice-versa. Donc la pièce de rechange, اللي عند Peugeot تطلع كاريمون على pour la BYD, sur la suspension, les filtres. Le moteur, c'est une technologie Toyota. Donc le châssis, il a été repris من عند Peugeot, c'est ça? C'est la même chose. وهذا الموديل نشوفوا بالك يستقطب الجنس اللطيف اكثر من beaucoup plus des étudiants, des jeunes qui ont acheté la F0. C'est le plus vendu chez nous, le F0. Et on a le modèle le F3, c'est les taxieurs. Et on a le modèle L3, c'est une vous l'avez vu peut-être l'année passée, c'est une télécommandée. Récemment, on a introduit la F5, c'est ça? Oui, la F5. Et on a restylé aussi la F0, modèle sport. Et on peut là un peu aussi comment dirais-je oui, on restyle, comme vous l'avez vu la dernière fois, on la restyle avec les couleurs d'après la demande des clients. يعني تم تجهيزها بلمسات تجميليه، peut-être une touche في البلوك اوبتيك افون، une touche un peu في l'arrière aussi avec un pack chrome de partout. دونك سياره ولات يعني فوالا ان بو جديده فوالا راجوني. دونك حاجه واحده اخرى اللي تستقطب بيان سير الزبائن اللي يجوا للصالون. بالك حنا العروض تاعكم راح تتواصل بعد الصالون بيسك اليوم اخر يوم. Oui, on n'a pas parlé au niveau du salon. On a fait des remises spéciales salon. Pour MG, on a fait des remises de 50 000 à 100 000 dinars. Et pour les F0, de 40 000 à 100 000 dinars. Donc voilà, une remise assez intéressante. Bien sûr, اللي يحبوا يستفادوا من هذه لا ريميز نقول لهم بلي مام اللي ديسپونيبل مور لو صالون. تسمى لو صالون سي الديرني جور. بالك الناس ما يقدروش يجوا يزوروه، يروحوا بيان سور لي شوروم دو كايفي وين تباع لا مارك سوا ام جي سوا بي اي دي باش يستفادوا من هذه العروض. بوتيتر عندكم اون فونت Oui, concernant BYD aussi, c'est émission 4, Euro 4. اورو 4 دونك فوالا ثاني مطوره بارابول الاورو 3 اللي يستعملوها يعني علامات اخرى. فوالا نبقاو توجور في واش تحب نزيدوا على فا. اون ا بارلي ان بو دو تو on a discuté, on a fait le tour de tout quoi. On a parlé du BYD, du MG. كاينه حاجه برك حبيت نسقسيك، بالك عندكم اون فونت بار فاسيليتي là maintenant? Oui. Après on a déjà vendu par facilité avant, mais on est en train d'étudier une autre procédure qui doit s'adapter par rapport aux clients et حسب la demande تاع les clients. Très bien. وكاين سر بيناتنا، بالك ورئيس التحرير تاعنا راه يشوفنا كان حاب يشري اون ام جي 3 دونك وقعد يقول لي فاسيليتي نديروا له فاسيليتي. On a déjà discuté avant. On a déjà discuté avant. Il doit passer la semaine prochaine au showroom. خلاص زملاء حب prendre en charge كما حب. تري بيان. دونك زميل حفصي ينجم يجوز عند ام جي عند كايفي، بالك راح يستفاد من بيان سير. الزبائن ثاني ما نساوهمش اللي عجبوهم العروض تاع ام جي وعجبوهم هذه السيارات، سورتو هذه السياره شابه اللي ديفلوب 110 شفو، فيها محرك 1.5 اورو 5 وبلان دوبسيون لداخل وان انتيريور يعني عجبني بزاف، سورتو بيتون شفنا فيها لو بلون اي لو نوار en même temps avec des couleurs vraiment flashy, l'orange, le jaune. يعني MG نقدروا نقولوا elle a osé de proposer une collection variée et à la fois jeune
ايبل فوالا دونك كنا معكم من الستوند دو كايفي نضربوا موعد المشاهدين تاعنا في بيان سور الساعه الاخباريه تاع الساعه الخامسه ان شاء الله. بارك الله فيك. شكرا لك محمد شوقي.